Cup. Ikaw lang sa anak? Yung balik siguro. Hirap ganyan. Cup. O, pareho kayo ganyan. Same rules lang tayo sa kanila para mabilis. Narinig nyo naman yung sir, no? Best of 3. Okay, Cavite, Baguio. Let's go. Tara. Kaya. Go! Tara, sir. Monsoon. One warning lang yan. Ilang lang tadi. Reference grip to, hindi pwede. Mapafoul ka, huwag mo labanan. Yan lang. Yan, close your hand lang. Ganyan lang. Sir. One foul. Huwag ka lalaban, boss. Isasarado ko na siya. Pag naramdaman kong umakyat ka, go! Okay! Nice one! One foul. One win. Next one, this one. Ayun! Konti pa. Concentrate ka lang, Renson. Go! Nice one! Oh! Okay. Review ba tayo? Review na lang para sure. Sige. Tumawag pero i-review nyo. I-review mo ka, Aspa. Close your hands. Raise boss lang konti. Go! Nice game. Hindi ka bumitaw! Kumakti! Pagbibigyan mo na ata, wala mo ng warning. Relax ka, Boss Jam. Reference grip to, pwede na ako mag-warning. Follow the rules. Bangon. Ganyan lang ha. Konti lang. Boss Jam, bakit ka ng gano'n? Warning. Walang warning meron. Meron. Okay na yun eh. Boss Jam, makinig ka. Tumataas. Sige, grip mo. Grip mo. Sa Turkey yan. Boss Jam, bibigyan mo na kita doon ha. Close your thumbs, yan lang ha. Isa. Okay na to. Huwag ka nagagalaw. Huwag ka nagagalaw, Boss Jam. Boss Jam, mag-relax ka. Boss Jam, pinipigilan kita eh. Makulit. Wait lang, 1 minute. Okay, warning. May warning na siya. Okay lang muna. Dapat niya ma-warning niya ako eh. Kaso tropa kami eh. Joke lang. Si Israel pa lang una ko isasara kasi siya yung nasa harap ko. Okay. Open muna. Close your thumbs. Thumbs lang. Okay, ikaw muna Israel. Boss Jam, makinig ka, Boss Jam. Boss Jam. Diyan ka lang. Center, atras ka konti, Boss Jam. Wrist lang din. Wrist konti pa, Boss Jam. Konti wrist na lang. Straight mo na lang yun ng konti. Straight mo na lang konti, Boss Jam. Go! Okay, good. Sinasabi ko sa'yo, makinig ka. Try, bagam gawin tirik-tirik na. Go! Ayun na. Okay! Sige! Kaya! Boss Jam. Sige! Op! Tingin sa L. Wala pa. Dito kita. Sige! Pagpasaman! Hindi pa. Pagpasaman! Balik ka, Boss Jam. Pin. Nice. 1-0. Last one. Konti pa. Atras ka na lang, Israel. Hanggang dyan lang. Yan. Pasaman. Hanggang dyan, Boss Jam. Pasaman. Ikaw din. Go! Elbow foul. Okay, good. Kita. Go! Yan. Sarap mo takmo. Okay, good one. Kasi yung yellow. Yun laro mo. Pareho kayo nag-adjust. Okay na to ha. Wala nang gagalaw dyan ha. I-straight wrist ko na lang ha. Go! Yun! Oh, elbow! Wala pa! Layo! Yun o. Layo pre. Nakita ko. Layo. Malayo yung elbow. Layo bro. Pakalayo. Hindi pa nahulog eh. Pakita ko sa akin dito. Hindi. Tignan mo. Wala ko. Nahulog ko. Wala. Ito ang nahulog eh. Ito sa taas. Ay! Pero ayun na lang sila sa mata. Ikaw muna. Boss Jam. Balpasan. Punta ka, Israel. Atras ka pa. Ayun, Bleta. Okay. Sige lang. Hop! Good one! Hop! Jeris mo. Diin mo na. Ingat lang. Hop! Nanan mo nga sabsabayan. Uram lang. Ingat Boss Jam ha. Dito ka, tikboy ha. Okay. Wala na, elbow. Elbow din talaga. Kita nila. Okay. Nice Last game. 2-0. Nice. Next one. Next game. Okay, left hand ang panalo natin. Baguio. 3-0.